Kigima urubono twabire to kwaliganirwa senchira yobo ikira numuli keitonde mo Steven aso mwana we metinya 5 no muhabaka gotoke Kisima ime asiri tukulia rero igote bakana buno mwana uyo ni gabete ga kubara sariki 10 kiando mutinyo heta sensemelia ya abo ose wodi ya Bogiakumu asegote bakana buno atemanya kanetinga ya chete wekira boni gama ga yobo tokinabo igone chinchire cyokanya kuri mwana uyo omwere yo mubero ya ni gotoka kurutire Kisima ime korengana ngino mwana ni gagote yabuna ni gari korosi ndagerari kona boy goni gatige mwana borere maiga yogo chikuri mwana nyara ko ndagira akanyara mwana yatayo borere babiri bakumurigia sengaki asomore wa munyora arase Kisima imensemo ya Nyabyoto wodi ya Bogiakumu batamanye tina kyatoka segisimekyo roboti uru asenchira yoboime ensemo ya Nyabyoto ime location ya Bomwanda abamenyene go bagendrete go ichaniro go sira ko mwana w'imetienye 5 ne masenchira yobo tutukanu oyuoto ko motienyo eta imege sima maigo yoko bora sechinsa chinyinge oko gosere bagatogosere bana na mwana taye borere mwana no makorenge tanko nyara koruborere no mwana ke ngwerere one kana negente kyogo kuminga tigara tindo chinana kinabete nkabagin konyagerigwa ebe kende konyakero kionse konyatinda igwa oyo no to anko maparario yoro mongino na alikere magana yako chatagote kuna mwana taye borere bale ba mnyogete gocha akamnyokera nabaro gocha korora maana na kina mwana itayo bagacha komorikia asa mali tanku Kisii nyaboke mwana na mutigete borere araire one kenje ngasine ko sindagira ngakora ribona nguchikuyo mwana nchikumuragera ngamakonya mwana tayo alito chite koligi tokarikira aso mwana agatobora alito chite kumureke Kisima tukamakonya ro mwana nwarutire magega ya mate ya ngegosoka koruenkana kogenda chituka nigo mwana nyagusira atigetwe karaire kurende bunaso getigwe kurwa nyomba goike kurutwe Kisima ime nigo yatigaire egetenda wirie kenene tato motigereti mwana araire borere rumwe ngao lakini no chinyene na jikoni na umiyo ya rugeta akabika ndagira mesa na bagoteba oyakanda kuiya amafuta ni chinyane kakwira na ero yibakweresa na kakwira na kanyora tayo nyumba Kristi yangu anyora to kerwa jite egena titi manyora tichiku kerwa jite nuone ngina rota nyabitiro kumakondoro yoiro bekire nyumba tiko kanyogo kimo yoiro anya tena ringo yero kumakamboria anti nwe nwari otire gaiga ngamukani anti munonje taracha gai so Kristi na kira nyumba Kristi yangu anyora to nyumba sikumpata mwana ya kwagura taramanya guseno kwagura biyego igo chitari chenje changanye tabantu lakini koru mwana ya kwete abana inchi goseke nyoro ya kanire baka kenyoro bo maene wo mwana oyo kwete korengana ne chinkuma chia inse chiekenyero chia toikera niga bamenye baganeti obotuki bwaime gokorekana asengane ye asebate bire koikeke mira kebwatigwe elio mwana oyo anyare kwenigwa nonye serikali kegendrete no botuki unatolige tora somochi oyo enere nyumba yo mongino monenega ne nyumba ere matega yo mongino moke kwanse ngente getangani akoreka no mugako yo nyometa bangina aba mbaete ine no mongino monene ekenyore giatebete gigadimadi mongino monene irane abere mwaye kwanza umwana uyama yakokora yendogi amaye kwenegwa no mongino moke ne rabere nyumba yaye enke yaye mwaye amatanga yamanye koba igia kabire twatebe tabana inchiboka batebe mbatagete gokora mira kiabo nyore kanisero nyumo mwana oyo gakorusu kumocheri mbatagete korigie mogako mogotuga no mongino mogotuga baiche baruja amaja ikurwege soka yege simekime babanta babanyu bonsi amaja iso mwana atogetoime banyu amaja yo oyamanya kwenwa nande igia kabire oboina buna bokoremwa oikabakore gendoki barutamara babanta abonsi mbaka bali bakwate muna karali gireria segezime onye mwigweto mugano ibagata na ligere ngase gezime go senege sime ngakibara ko korba manye no chire gezime kimi nyetali omonto boko to mwana yakanda karutamawo nonyengane yekegendrete gutakunwa ine nakiyanyarekanete omwana omokotari kwagura goike Kisima ime ine ningokorete gekoreke na naseki Koripoteria Ndizi TV korunya byoto Bogiakumu ward Bonchari constituency ilietaliane Ndemo Steven